Hey guys, welcome to my channel. Ang tini han bagi video khai ber je ang tini tok ti manai ha. Korai betai mayung betai borok betai tok betai thung betai ne ang tini manai ha. Ta ne homale ang tini exam ron thang ne ha u exam mo ang tok ti manai ha. Ang tini exam fail ang liang ke dunia ni ke borok nu fail ang liak tini ni exam ang fail ang nai ha. Ta ne homale kai sa dino si NGO ni report ma ron nai ha. Plus ang theory bu ma suni ha exam ang nai ha ha ni bagui ang fail ang nai ha yang teman no video khai kari kari ni nang nung ya ni bokhro palmali ya ni bagui hai ta ya ang fail ang nai ha ka sha dino na ka ni exam ma ro wi ako wish me luck ta bo ang ekro ta bo exam ron thang nai ha bye bye like share and subscribe khai ba ta pok di ani channel lo bekar borok no kisah Likey